TLPDP hamutuk ho estrutura Polísia Nasionál Timor-Leste halo diskusaun kona-ba asuntu asédiu seksuál. Segunda-feira semana ne'e, asesór seniór iha Akademia Polísia José Turkel afirma importante iha servisu fatin atu kria regra de komportamentu, liuliu oinsá mak labele mosu problema asédiu seksuál iha servisu fatin. Ita akompaña modernizasaun. Entaun, importante mós iha fatin servisu sira públiku ninian, atu eziste regras de komportamentu para atu labele, hanesan liuliu subordinadu sira labele sente dehan katak, ou ema ne'ebé mak tuur iha pozisaun, uza sira-nia pozisaun hodi hetan benefísiu ne'ebé mak relasiona ou nakait ba kestaun sira ne'ebé mak seksuál. Agora, buat ida. Partisipa iha atividade diskusaun ne'e maka hanesan Segundu Komandante Jerál PNTL, Komandante Komandu Formasaun no Pesoál, reprezentante Komandu TLPD, Komandante Komandu PNTL Munisípiu 14, Komandante CFP, Komandante Unidade sira, inklui xefe departamentu sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.